Sajf Malta, mhux bħal sajf f'pajjiżi oħrajn. Nifissin sadna x-xemx u għana ħafna bajji. Jiena nilab il-water polo mela ma tantx għandi pjanijiet ta' barra minn hawn. Nitrejni ħafna u nilab fil-lig. X'tista' tagħmel ta' divertiment ħafna. Biss dil-ġimgħa mlajl of MTV. L-lum għaw ir-riħ u nistgħu niddevertu iktar. Ma jekk tkun 38 jew iktar mhux tajjeb speċjalment għat-tfal. Fil-għaxija kuna ħafna atmosfera fuq il-beaches u hekk. Insomma, tħossok żagħżugħ tarġa'. Serħan ta' moħħ, mistrieħ, tgawdi iktar il-familja. Tobba sħana. La, nfatti għawek sal-ofsenur namel jenu ndabbar ruħsi. Hot, very hot. Lovely though, because back in England we don't get this sort of weather. It's always raining, so it's nice to have a break and come out here. Malta is very clean. Well, we come to the beach very often on a Sunday. Saturday I play golf. Rest of the week I work. My wife does more of the enjoying during the week. Nar il-ħamis jaħħaġuna tal-iskola, b'nħarx ma' ħbib, forsi niġi nawma bajk il-bahar. It's a nice break from school and studies. Għaw minna tfadallu xiftit, ma ġejna ftit u mussandumu. Ma tħobbix is-sħana? Le. Għax id-dejjaqni, anka fis-sodda nibda nħossi sħana. Ma nafx jekk hux ħammur summer school, imma naf żgura li għandi l-birthday fis-sajf. U kif ħadd iċċelebra il-birthday? Għax n-nannu għandu pool u ħanaqbżu fih mill-ewwel.